Balita ko, magagaling daw kayo magsalita ng ng Korean. 네. 맞아요. Oo. May mga nanonood sa ating mga Korean. So, baka pwedeng batiin niyo sila. 앵커 여러분 다 먹었어요? 다 먹었어요? 점심? 아직. 저희가 먹고 싶었어요. 이제 먹어야 돼요. 먹어야 돼요. 맞아. 많이 먹어요. 그리고 우리 오늘 한국 다시 메뉴 레코멘드. 돈가스 돈가스. 네. 표현장국. 아니 근데 우리 호라이즌이 한국 다시 오면 그때 봐요. 우리 한국 앵커들한테 사랑합니다. 사랑해요. 보고 싶어요. Parang naintindihan ko grabe Ang alam ko lang salita, samgyupsal parang 삼겹살. 구tom na ako. Tama-tama kanina kumain ako ng Korean food daw kanina. Wow.